Chabwino Emmanuel, posachedwa Professor Sabita Mutharika akhale akulowa mchipinda chino. Taona the international community, even my presidents amaiko ena kupanga congratulate Professor Mutharika. Komanso ayankhulapo mwina mmene Amalawi tachitira kuyambira kwa Dr. Lazarus Chakwera kuvomereza kwawo mmene anthu apangira behave zotsatira zatuluka. Mwina muthenga umene Professor Mutharika akufuna yankhule mwina uganizira kuti atakuyankhulapo mwina nkhani zokhuza the general conduct ya anthu. Mwina kapera monga tungopenikira poti sanalankhule koma tinene chilungamo kuti amaiko akunja komanso mwina amomuno mabungwe ena ndi ena ayamikira ndi kuti sakazayenda bwino sipangali peredi tina ziwiri ndi zitatu poti ndi chisankho ichi anthu mitima imakhala ili mwamba koma generally ndithu zinthu zayenda bwino makamaka zinthu zimakhala chonchi kawiri chikachitika kuti chomwe anthu ambiri akufunawo chachitika koma chikakhala kuti chomwe anthu ambiri akufuna sichinachitike koma chomwe kupitirira ncha anthu ochepa zimatha kubweretsa maganizo ena komanso kubweretsa mpongwepongwe ndi apapa naona ngati kuti mwina chinthu chomwe chimaoneka kuti chachitikacho chomwe anthu ambiri amafuna ndi pali povuta kuti pakhale mwina mgweregwere ndi mwina mpongwepongwe ona uliwonse koma ndikhulupirira kuti mwina amene akhoza kukhudzapo kapena iyayi koma ndizotsimikizika kuti zinthu zija zidayenda ndithu mwadongosolo mopanda kuvutana kwenikweni mpisi nalipo. Nthawi zambiri simatiso zikachitika chonchi mwina maso a anthu chidwi chawo chimakhala kuti kodi mwambo ulumbirisa zikhala motani zakuti zikhala motani. We may not speculate kuti zinthu zikhale motani koma ukuona kuti chiyembekezo cha anthu process ngati imene itasokhala yotani. Process imeneyi ndamva ena kuti ayi akuchokera ku Lilongwe ena achokera ku Zuzu kubwera kuti chifukwa ndiwozapo Shadrack Namalomba nene wa chipani cha DPP kanthawi kena kuti kulumbiritsa Professor Sabita Mutharika kuchitikire konkuno ku Blantyre ndi kuchitika kuno ku Blantyre ndeno tsopano atsapita ku Lilongwe ukachezanso ndi anthu tsopano pali ngati president komanso pamene padzanyamukanso adzapita ku Zuzu ukacheza ndi anthu ngati president wasati ayi zija timati tikhale zija nditakhala tsopano zinakuwuzani kuti ndipanga zija ndiyambepo tsopano ndimene ndituzizakhalire tsopano mwina miyambo inayo atiuza posachedwa apa tingotimva kuti kodi zikhale motani koma nanene kuti kulumbiritsa alumbiritse kuno ku Blantyre kenako tsopano aziyenda tsopano ndi mwinjiro pita nawo ku Lilongwe kenako apita nawo ku Zuzu kenako azizipitirira zinthu mene zinokhalira ndipo ndaona kuti ngakhale panopa zochitika zangati zimenezo ma process ali nkati tinamva uchena Minister of Information apisa kunenapo kuti ayi angodikira izo ndizi kuti anene kuti madeti ndi ati zonse bwinobwino kuti agwirizane ambali yakuno komanso ndi mbali amene ali ku ministry kuti akonza bwaji zinthuzi so zinthuzo tinena pano zikuyenda. And one other aspect imene mina anthunso mwina akufunira kuti mwina imvesetse ndi period imene akutenga kuti munthu amene wasankhidwa ngati mtsogoleri wa dziko alumbiritsidwe makamaka potengera ndi malamulo atsopano amene tikuyendesera dziko lino komanso kupanga manage nkhani zokhuza chisankho. There is a period imene malamulo anapanga indicate kuti ikuyenera ndithu isachepere pakuti komanso isadutse pakuti mwina kungaunikira malamulo. Zonadi tifakale kwambirira amene zimakhalira amangoti mwina amene akangoti apanga declare mucha ndi kuti mwina mawa akulumbiritsa timakumbukira amene zinakhalira 2014 zali chonyepera ku court ukalumbiritsa choncho amene zinakhalira pano tsopano ananena kuti malamulo ndi chonchi tsiku lomwe alengeza lija lomwe analengeza jaji anapewa ntani manja ndi kuti palipite tsopano masiku ena okwana 7 akapita masiku 7 aja ni minimum kuti akata 7 atakulumbiritsa koma sapitireso sati masiku after kulengeza zotsatira za chisankho masiku asachepere 7 kuti mtsogoleri alumbiritsidwe koma pa 7 ipa asapitire sati hata kusankha tsiku lililonse after 15 days after 20 days koma isaduseso sati isapite sati ya kuti aite tikhoza kudzalumbira mwina mu January ati mwezi wina so ndikukhulupirira kuti zimenezi atulongosole akuluakuluwa mwinaso kapena bwana wakamala nkhula amwene anenapo koma timva kuti kodi tsiku lenileni lomwe iwo agwirizana kuti adzatenge mwambo umenewu ndi litiro. And manzi another thing in Mona
this place ku residence, the private residence ya Professor Arthur Peter Mutharika kuno kunyambadwe akhala ali malo otanganidwa kwambiri kuchoka tsiku lomwe zotsatira zachisankho zicha zidayamba kumapereka mulonso kuti mwina kapena mafigures akuyenda mote malo ano akhala ali abize kwambiri malo ano ali abize. Ndimakumbukira kuti tsiku lina tumene bwera pano makamaka tsiku lomwe amati akulengeza licha kunali anthu ambiri, kunali anthu ambiri amene abwera pano adadzaza pageti pacha panjapacha komanso njira zonse zomwe zimafikira kunoko. Ndimaona kunali kuvina komanso kuonetsa chisangalalo chawo, kunali bize kwambiri komanso time imene ija kuti tione bwinobwino ndi imenenso pano ndipadzana sekale tondidzana lomweli ndimenenso pano timaoneka kuti ayi ankhwanikhwani ambochuluka kuti iya sono khangati kwangu ankhwanikhwani you are referring to achitetezo iko basi nangasiye zimakhangati nkhwani kana matankhwani choncho anamba kuone kuti akuyamba kuchuluka pene pachapa kuti no chilipo chisomano apa zilipo zenizeni tsopano koma anthu aja anakondwera kwambiri. Mukumbukira ine kuti metigachoka kunoko usiku dzana licha meti mayende musemu ndirande kuti mwakhala anthu ochuluka kwa basi kukondwerera kuti amene amamutsatira iwo wakhala tsopano patsogolo akuyenera kukhala president. Chabwino mwina patukamba kuti any minute from now Professor Arthur Peter Mutharika akhale akubwera mchipinda muno. We have seen kuti pali ma senior DPP officials ali mchipinda muno komanso mtsogoleri wa chipani cha Afford Enoch Chihana nawonso ali mchipinda muno. Are you surprised with their presence? Not at all, because anthu akhala kale anali mu ujeni mu alliance atiziti ali mu alliance so awasankhira kumodzi. Tinaona pa social media paja Chihana kuoneka kuti ndi apolisi ochuluka achitetezo nawo kusenza kuti paja kuti iwo mgwirizano wawo udali kuti atenga second vice president paja adaterwe ndi kuti timve kuti kodi zimene zikhala motani. Timva zambiri ndithu komanso ndinafuna ndingonenapo kuti unanena kuti tsiku lomwe amalengeza licha kunali anthu ambiri kwali anthu ambiri ena oti ndi achipani cha DPP oti adaoneka kale kwambiri kono awo alipo awo koma nangasintha yoti akulengeza nawonso anavala jacket aone kuti awo alipo ini kesi mukudziwa ndinanena zimene tsiku la kunjamba licha amene Professor Arthur Peter Mutharika ndi songano kunjamba kuti ena abwera kuzango zionetsa kuti ndilipo kuti in case so ndikuti tsopano kuti ndilipo tu bwana ndilipo kupereka moni mwina kupereka moni anthu 4 wapatsa moni pakamodzi kuyesetsa kuti awaone kuti ine ndilipo basi ndithu limene ndikuonera kuti zinakhalira pamene pacha. Chabwino ndizoonadi komanso panjapo ngakhale lero umene tikunena pano tikukamba za msonkhano wa ankhani kunoko koma panjapo titaona palinso anthu amene avala makaka achipani chimene cha DPP alinso panjapo kwambiri. Ndikuona nangasi nkhani ndiyoti masiku ano zidasintha amene alankula kwa Mr. Malawi with colonize ma press rallies kuti mapezeka kuti achipani alowa nawo koma ngati mene muli kunoko ngati muno mene moja momwe muchitikira nsonkhano mulibe mwa achipani kupatula akulu right koma kulibe achipani aja umakuwa kuti in fact ndinaona Shadrack na Malomba amabwera ndithu ndikuwauza ma officials in fact analimo ma officials ena munomo achipani cha DPP koma mauza kuti inuyo mwina tachita nikaye muime panja kuti tipereke mpata kwa atolankhani kuti achite ntchito yawo chifukwa kukumana kwa kuno kwambiri ndi msonkhano wa atolankhani mwina kutengera ku mene atolankhani fetima ine kuti tigwirire ntchito zathu. Uona bwanji that aspect? Ndikuona ngati kuti mwina ndi nzeru zabwino kwambiri chifukwa peta pake umatuka fuso lina anakamazi umapezeka kuti wekaso ambo njenjemera kuti kodi kuno konchoka kombotani tsopano akakhala ngati kuti tili potokha chonchi kuti atolankhani timamasuka bwinobwino tikozofusa fuso lililonse chifukwa chomwe chimavuta china nchotere the principle mwino wakeyo limpwetika mwina kasa mafuta limene lolo so akapereka environment yotere yoti atolankhani ali mokhaokha awo atuma komanso lomwe ali nalo kuti mtsogoleri ate kuyankha bwinobwino ndikuayika okhaokha atolankhani mene atikira muchonchi I think izakhala bwino kwambiri kusiyana ndi kuti kanakhalanso ndi achipani ochuluka pamakhala very intimidating situation. Tinene kuti it's your hope kuti kupita chitsogolo mwina ma press briefings aku nyumba yachifumu azichita motere zovuta chifukwa zinthu zimayamba chonchi
nkumapita kwina koma mwe ngati tisapitirira papa zikhala bwino kumakhala chiyembekezo zikhala chabwino zitachisapitirira choncho iya zitokha makhala bwino kwambiri koma mwina zimazamba kusina nomwe zikapita zaka ziwiri chimodzi kuti iya tidaona tontha yonse makhala prophet of doom nthawi tidaona kuti zitangoyamba kumene boma lomwe lapitali lomwe likupitali kapati lero silidapitiretu lidakali njira mopita ndi kodi ili mnjira nangasisa wasadalumbira ndikuti boma koma siyameke anena kuti koma kulumbira sadalumbire president adakaloyo apa ali nseu otuluka boma ndiye mene adayambira amene aja poyamba padali pa Monday briefings. If you remember very well, every Monday timapita kumene kuchako makapanga ma press briefing kena kuya akhala ma wikile iya ipa iwikile iya itipanga kotale kena kuzinankhoti ndi zikangoyambika chonchi zimayambika bwino chonchi tikhulupirira ngati mene zamba chonchi mukuti akakhala press briefing yoti apanga ndi president kapena akulu a boma azikhala pa tulankhana okhaokha iya sokoma kwambiri zikuoneka ndithu kuti akuluakulu akuchita monena kuti nthawi ina iliyonse profesa Arthur Peter Mutharika akhale akulowa muno taona wachitetezo wawo kwambiri achisale I think iwo akamayandikira kwambiri umaona kuti ayi ndiye kuti anabwera ndiotenga kuti tonse tulankhani amati tonse tutauza tulankhani kuti tikonzekeretu chifukwa nthawi imeneyo adatena kuti mu 15 minutes profesa Arthur Peter Mutharika azakhala afika m'malo muno ndi kuti ndikuona ngati 15 minutes chayapita ndi kuti nthawi ina iliyonse panopa tiona ndithu kuti munthu wankulu akufika muno kuti alankhule ku mtundu wa Malawi komanso atulankhani amene ndi mafunso nkuwapatsa mpata oti afunseko chifukwa ndikuona kuti people are pregnant with questions. tabwerezaninso muti bwanji people are pregnant with questions chimene tikuonera bwana ngati zinguyamba kumene anthu ali iga kwambiri kuti mwina koma mwinanso kwambiri zitengera kuti mtsogoleri nakasana ndi statement koyamba akhale kuti akuyankhula kulipo kuyankhula kuti mwina chilichonse nkuchiyankhiratu koma chiyembekezo nchonena kuti sizilepherabe kuti mwina titafuna kuti mwina pakutipo mwina atachita clarify kapena kuti pakutipo mwina atatsindika omwe mwina pati china chake choti mwina sadachite include mmene mwicha koma mwina it's of importance, national importance. Zonadi chifukwa amata kungolankhula zonse ngati memakhala nkalasi pati fonso alise kuzona zimene zopanopa nale lero sindikuzona ngati za zimene chifukwa utakuona ndithu kuti mafunso chabwino chifukwa choti mmene ndikuganizira sangati kupanga kava china chilichonse zichi mpaka zambiri ndi zambiri. By the way lerolo akuyankhula akhale akuyankhula koma mwina asanalumbire palinso mwina chiyembekezo chonena kuti pali zina zoti atha kuzaziyankhula koma mwina after atalumbira nanga si mphamvuzo sizinabwere zonse ndi kuti bwimbwali zinthu zina zotakhoza kunena ali ndi mphamvu zonse pale kalipo anakhoza kunena imene zinthu zilili kuti achitandira bwanji chikundi choti tive kuti achitandira bwanji atalengeza kuti aisopano inoyo ndi amene muli president elect achitandira bwanji komanso anene zina zile zonse kuti ayi tipanga mota meta siyemo ndi mmene somana tulankhana tapite mmenemo nkukafunsa kuti abwana kuti pachatu pakuti ndi mupanga motani pakuti mupanga motani ndi mmene ndaona kuti akusunda anthu apapa kuyika njira kuti mwina anytime from now His Excellency Arthur Peter Mutharika azifika. Zikuoneka ndithu choncho kuti any minute from now His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika the president elect wa dziko lino akhale ndithu akulowa mchipinda chino chimene ndithu muli atolankhani ochuluka ndithu pafupifupi atolankhani ma media house onse amene ali mdziko lino komanso taonaponso ena akakhale akunja alipo mpano tamvetsedwa ndithu BBC ndi ena otero onsewo alipo mpano ndiye chomwe tingakutsimikizire na Malawi amene mutitsatira pano pa Zodiac kuti inu khalani pamene you are not going to miss anything that we can assure you. Sure because tabwera kanthawi kuzoti ya idadigira guys tinakonzeke ya titanjani ife tidigira ndithu mpaka tafika pano akuwaza zonse tuligira kuti professor afike nkati muno cholinga nchoti amalawi chilichonse azichitsata asauzidwe ndi munthu wina chifukwa chomwe chimachitika munthu omuuza ndoza muuza nzake ndoza muuza so wina chomwe amamuuza womaliza chimakhala chosiyana chomwe anena woyambira ndi kuli bwino akhale pa wireless komanso pa television yathu kuti amveoka kandi mverere
anakanena za malo ndipo kwa basi za malo zake simakhala zota komanso pali anthu ena kuti akangomva pang'ono koma mmene amakafotokozera ngatamva nkhani yonse tamva ine kuti mwakuti sono apa tikupereka mpata kuti takhani pomwepo Professor Arthur Peter Mutharika azifika any time from now ndi alongosola yekha inunso mumva nokha paibata kuuzeni kina mosa tulangani panofunsa mafunso mumva mafunso aja mumva mayankho aja nokha ndi muno roke zikunka kuti zinthuzi before apa tikatero ndi kuti zikuyambika basi tikatero ndi kuti zikuyambika ndikuona Shadrack na Malomba nawonso akubwera mchipinda muno kusonyeza ndithu kuti zinthu zikuoneka kuti zapya ndithu kuti nthawi ina iliyonse zochitika za mchipinda muno zikhale ndithu zikuyamba koma timakamba kwambiri nkhani ya anthunso ena amene achimva machazi kuti ndi msonkhano wa Rwangani komabe tipite tikaonetse ndithu kuti chivanichi chili ndi anthu kwambiri ali panjapo kwambiri mukudziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika anthu amuona kangapo akuyenda apa chonchi so kuli chatabwera anthu ena ankapempha achisali kuti ayi kodi bwana usatira nkhula ndakati ayi dikira ndingaya kulankhulani tsiku limene lichi amayenera kuti ayankhule mu nthawi yoyikika ali ayi anana kuti adikira ndi pang'ono akulankhulani ndi lero ndi tsiku lolankhulalo moti even anthu amene ali panjapo ali mafoni mwawo akuyang'ana kuona kuti zochitika ndi chani ali ndi chidwi kuti amve kuti chochitika ndi chani panopa mukudziwa zoti zikatere achipani nawonso amakhala akukondwera tsopano kuti wathucha watani watsogola tikaonetse support kumene kucha tikayionetse ndichifaka adzadza pakhomo ponse paja njira yonseyi kusenzera kuti wawo tsopano watsogola aonetse support kuti ayisali yekha ali mgulu ndithu chabwino Emmanuel mwina posachedwa tikhale tikuwapereka anthu kuti aonere zomwe zikuchitika pano ndipo Honorable Shadrack na Malomba amene ali ngati mneneri wa chipani cha TPP komanso amene ali ngati amene amayankhulira Professor Arthur Peter Mutharika akutiuza kuti zinthu ziyende motani akutitsimikizira kuti china chilichonse chili mchimake ndipo Professor Arthur Peter Mutharika akhale ndithu akuyambisa zonse muno. Emmanuel panali chimodzi chimene ndimafuna kuti titecheyankhulana nthawi zambiri zikachitika motero ndimadutsa mtown Blantyre muja kwa anthu amene amatidziwa kuti ndakuzodi akaomwera akaona galimoto yathu amaita kufunsa kuti kodi simukupita bwanji kuti kucheni kuti ndithuko lokoto masana ndi nthawi ilipo yoyikika senza ndithu kuti chidwi anthunso amalawi tikumatha kutsatira kuti dziko lathu lino zinthu zikuyenda bwanji nanga ndondomeko ya transfer of power ikuyenda bwanji that aspect kuiona bwanji ndikuona kuti tsopano Malawi adasintha kale ambiri ife tinkangoti atingodikira timva tiuza timva kupera kwaza tisili pa waile sidikirani tiuza timva kumapeto kwache ngati mero makhalira mpira kuti kumapeto kwake agoletsana kasagoletsana timva bema risati kwa panopa Malawi amafuna kumatsata chilichonse pauka kuti iya chakuti chikuyenda bwanji safuna kunamizana safuna kunamizana afuna munthu aliyense amve paeka ndi chidwi chimenecho tsopano chimene chichitisa kuti tikamayenda kunjako anthu azingofunsa kuti atili pati pano kuti uchita zotani wakuti pano tizita nthawi yanji zimenezo ziyamba nthawi yanji komatu akuona kuti muna masabanchezo macha talimba kale kuti ayithuko loko yayi koma pa malevelo mena kufunsa ndi mateni koloko tazipita ndi kunyambali kuti makhala protoko yayi zathuko loko sunga at least tutamafika ko past 12 mawani koloko mwina kapena koma yayi kungo timama omwe yayi ndithu limene ndaonena kuti panopa chidwi chilipo kwambiri cha Malawi kuti afuna zizitsata paokha osatiso kuti kungoti mwakuti ungomfa kwa munthu ayi panopa aliyese afuna zizitsata paika kuti kama decision yake yotika akufuna kusapota chinthu azisapota ndi imene kuchimverera from an informed point of view I think pang'ono zoti blind loyalty inkaipita chifukwa anthu afuna aziona zinthu zomwe zikuchitika kuti kodi chabwino uyu muti ngwanga koma akupanga zomwe ine ndi mafuna panopa Malawi akumakhala kuti akakhala
kuti chinalekesa kugwirizana nacho akumatha kupanga express bwino kuti ichi sitikugwirizana nacho ndipo ngati sangakumasuleni akumakumasulani through vote. Timakamba pamene ocheza akuti amalawi afika ngati tsopano human resources manager hiring and firing. Hiring and firing. You can hire and fire anytime. Akangoona kuti okay uyuyu tinagwirizana chandi, what was our pact? Ngwizo ndotani apange chakuti chimene chowachita adzipita. Zikuoneka kuti ngakhale ma congratulatory messages amene anthu akupereka akumatsindikamo ndithu kuti amalawi akukhulupirirani ndipo ndi chiyembekezo chawo kuti muchita zimene mudawalonjeza manifesto yanu. Kwambiri akunenetsa kwambiri kuti malonjezo ngalero ndi malonjezo amene mudalonjeza mukwanitsa. In fact manifesto idagawidwa kwa basi alisali nayo ndipo adayika so kwambiri kuti za technology izi malume zosavuta yadayikapo choti ukangoti scan chonchi yabwera manifesto mfoyo kaya munjini mu computer weka nkuwerenga ndi anthu ajali nazo akuona kuti oyaya kuti sukulu ya secondary ati ndi ulere akuona zimenezo. Yes, maphunziro a secondary akhala ulere akuona zimene zicha adanena kuti yayi makaso zimuzenda motere zimene zichakuona abakuziwerenga pano sikuti zimene chafufuta ya akuziona bezimene zicha chili chonse chomwe chili mu manifesto chicha nchoti panopa malawi afuna zichitsata kuti chakuti chachilipati mudalonjeza kuti forex izabwerera mupanga bwanji kuti forex iyo ibwerere tsopano anthu azita kuoda katundu wakunja mosavuta ifu anthu zidavuta pena zidavuta pena anthu situation sinali bwino sidali bwino ndithu moti zidavuta mapassport anthu afuna adziweso kuti zikhale motani mutachifukwa zaka zimene zifoka ndi zitatu mapassport adavuta amandiuza wina nzanga kuti amagwira ntchito yoyendetsa galimoto zikuluzikulu izi ndi amati basi tu bwana apereka galimoto kwa munthu wina ndikuti bwanji passport yanga sindingathe kupanga renew. Senza kuti munthu uyo ndiye kuti wachiti automatically means ndoti wapitano ku gulu la anthu amene asali pa ntchito kwambiri alibe chochita. Why? Passport iyeyo sivuto koma ndondomeko ndi zomwe zitivuto. So ngati anthu ambiri akuti tione kuzichita bwanji chiyembekezo chilipo ndi zinthu ngati zimene zifuna zimene zimakhudza munthu moyo wake wa tsiku ndi tsiku komanso afuna anthu adziwe kuti zomwe adalonjeza kuti mwina zinthu zikhala affordable zitha zogulika bwinobwino kukwanitsa mmene wankachitira kale chifukwa kampeni yawo mutati mukumbukire kwenikweni akuluakulu amene wa DPP ankayerekeza kuti ife tilipo ife chakuchita limakuti nima analipa kuti pano alipa kuti sono anthu zimene chankamva kuti manena zakuti pano sakuyembekezaso kuti azipita mwambayo akuyembekeza akhale pompo kapena alekeze pena pache ndithu padeke bwinobwino ndithu ndikuona ngati kuti pachuluka kwambiri pachuluka anthu kwambiri ndi kuti ena asunthepo kuti apange create malo kuti anthu audutsa ndimene ndimanena mucha kuti kwambiri anthu akuona za zomwe anthu ankalonjeza chimanga chidzapezeka fetereza adzapezeka otsikira kwa mtengo ankatero iwo kuti sasa chitofika ngati mmene zafikira umu chifukwa tizakhale ma mechanism kuti anthu azatopanga afford kuti adzakugula chimanga kugula fetereza ndi kukhala ndi chakudya chawo nyumba adatero ndi zimene zomwe anthu ali nazo chiyembekezo kuti tsopano apato chinthuchi atenga ndi afunano anthu ayembekezere kuti kodi zichamanena zicha pano tsopano zikhale kuti zikuyenda motani. China imano chibwana ndimafuna kuti amalawi ndikunena mobwereza kuti finga mene munthu amapangira celebrate kuno ngati ku Blantyre ka southern region kulilongweso kunali ma celebrations kunzuzu kunali ma celebrations. I think reaching this far palibe zazikulu zimene tazimva kuti akoma mwina chakuti chaonongeka kwambiri motere sindikuziwa mukumva kwakweyo ngati ntolankhani but reaching this far I think information imene tayimva kwambiri ndikuti anthu achita conduct mwadongosolo generally kunali nthodongosolo ngakhale kuti kwina kunali kutsitsa maujeni aja president aja timachani zimene chama amayimika mabillboard imene inali ntchito ndithu mwina ya ma city councils kapena ma district councils kupanga zimenezo anthu anangoona kuti mwina kapena achepetse ntchito asavutike kwenikweni tingotsitsa tokha kunali kuchepetsa ntchito mwina
amaona ngati abwina city council aononga ndalama podutsa mmene moja koma zinthu zimene kukhala ndi dongosolo lake mwina zomwe zinaoneka kuti zomwe zinachitike modongosolo ndi ngati zimenezo. People were supposed to respect that and kuwalola ndithu amene ali mandated kuti apange handle zimene zachite motero. Ntchito yawo amene amayenera kugwira mwa ndondomeko yawo amadziwa kuti zimene zikatere pamakhala masiku akuti timayamba kuchotsa zinthuzi kenako kaya pafunika zichani tikoza motere koma anthu adaona kuti komanso kuna inali too much excitement. Imadziwa anthu akakondwera kwambiri amathiwa panga chilichonse. Mukudziwa ino nthawi inake tikudutsa tikuchoka dzana lija tikudutsa chakumachinjiri uko anthu akondwera bwinobwino kumamenya galimoto. In fact zimafika poti mpaka na timawapatsa inake ka 2000 kuti azipanga kiriye njira. Imaka over excitement basi over excitement ndi ena akapezerepo chifukwa anthu masiku ano amataka ona pamalo pacha kuti apa ndingatolepo chani ndingapezeko chani ndi kune kuti ayayi chitikukondwera inde koma mwina ndipeze kukanga chepe ndimene zimachitikira moja. So ukanena kuti zinachitika bwino kwambiri anthu anakondwera mwa ufulu mwawo kwambiri komanso mwina zovuta zisati zovuta koma ndizochitika nkati mwa chisangalalo ndi zimene zoti zowagwirira ntchito ena amene akadagwirira ntchito yathu ticho malomoti ino muzovutika kuchotsa billboard kuchotsa ndi unali kungojosa zimene sizoyenera. You have to be responsible. Very responsible. Komanso china nzanga chomwe ndinaona materala alipize. Materala alipize mbale wanga. Materala osoka zovala omwe soka zovala mukadutsa mmakondemo makamaka mu plantaya ngakhale mulimbimu muona kuti ambira kusokesa nsalo za DPP. I think munakonzekera inauguration imene chinthu chikachitika china chimapereka so business kwina an economic factor akamabwera kwaterala kuti akatisokere zovala akumpatsa kanga chepe ndikuti terala uja munthu amene wachoka ku nyumba ndikuti akuyenera kuti agwiritse ntchito transport sama minibus wapindulapo akabanzaso nawo apindulapo. So ndiona kuti hayi anthu akonzekera kwambiri kuti kodi mwambo umenewu udzakhala otani anthu akusoka zovala kusokesa zovala ndi zina zotero nditu mkataunimo muli kalikiliki. Chakuno manze muna posachedwa monga muchanankhulira ana malomba kuti zonse zikhale ndithu zikuyamba mchipinda chino. Tikuziwa kuti Malawi ali ndi chidwi akufunisitsa ndithu kuti amve komanso atsatire bwinobwino kuti kuno kuchitika zotani. Tiwatsimikizire pano kuti Professor Arthur Peter Mutharika is yet to enter into room imene yakonzedwa kuti zonse zichitike. Wabasi posachedwa apa amene atifika amene kuti azifika koma kuti nanga si mmene anthu akufikira mwina ndi mwina akumapezeka kuti mwina atolangani ife timazabwera tachokerapo pang'ono ndi achepetse na kuti ayi mwina pangokhala reporter ndi kamera protocol ya muno kuti ikonzedwe kuti ikonzedwe bwinobwino nanga sika chipinda nkakang'ono alisafuna afoseko kapena muone Arthur Peter Mutharika komanso apange kava koma mwina sizingathekeretu zonsezo chifukwa choti enawo akhozokhala kunja zina zikuchitika chifukwa ngati abwera anthu folo ndi kuti ena akhozokhala awiri nonse simungabwere pakamodzi kuti ena akhale kaipanja kuti zikwinde ndongoso kamene kuti kuona ngati tsopano kafika kumapeto nthawi ina iliyonse from now ndi kuti Professor Arthur Peter Mutharika azifika munomo kuti tsopano alankhule ku mtundu wa Malawi mwina kapena we can speculate kuti kuna the delay kutaso kukhala kuti mwina amafuna kuti ife kumbali yathu ngati atolankhani tikhale kuti tili mwadongosolo lake tsopano amafuna kuti akonzeretu chimwe chimandisekesa kwambiri makonda macheza ndi anzanga amawaya oti timapeza wakusanja macables timapeza ndi timayamba ife chonchi kuti atate ndikaloende paseti yampepo umpeza kuti wayamba kudula waya kuti sakumuona bwinobwino kuti sakufika kuja saundi sikufika iwe ukudula waya nthawi ino nanga samafuna kuti ayese kuti aone kuti dongosolo lake lili motero nanga ayesa bwanji musanayambe ndi momwe akunena kuti akonzekeratu kuti akafika apapo president electio zikayambika zingoyambika usati kuti akayamba kuti koma ndidini ndalekayi waya uyo ndidini apa iye ndichizulechi patire ngala iyayi alesa akonzekeratu zikangoyambika zayambika kumaliza basi mene nditu ananetozera ate ndidigirani pang'ono ndi kwambiri kudikira kumeneko ndi waife kuti tikonzeketseresane bwinobwino tikhale seti tikakhala seti zinthu ziyambike mwadongosolo mwina Emmanuel Chibwana one other thing imene tingathe kuyankhula ndi what the people are saying
ambiri amene ayankhula atulutsa ma statement yawo sakungoyankhula kokha koma kumafikanso mwina ponena kuti the way Justice Annabel Mtalimanja achitira handle mwina nkhani za kayendetsedwe ka chisankho chimenechi. What would you say? Wabasi ambiri samayembekeza mukumbukira ine kuti achitika kuma demoto against Mtalimanja Justice kuti asiye mpando ucha komanso chief executive auchina Andrew Mpesi kuti atole pansi udindo poorganizira kuti iwo wali ndi makaka wawo makamaka amanena kuti ndi MCP ndi ambali ena amaganiza ngati kuti ayisibwino kuti amenewa achitenge chinthuchi asayendetse chifukwa kayendetsa choncho akhala ndi bias. But the make chair and the CEO akhala kupanga insist kuti iwo as a commission amagwira ntchito ngati mwa professional komanso motsatira malamulo. Mongo kumbukira tali limodzi ku park kucha meeting public affairs committee meeting or inclusive meeting ichayo yomwe atafunsa Mtalimanja Justice ananenesa ndithu kuti ayi iwo sakuchoka ndipo chisankho ayendetsa bwinobwino ngakhale anthu amanena makulu koma iwo analimba mtima ndithu kuti ayi ife tiyendetsa bwinobwino chisankhochi komanso ndimene ndikuonera ndithu kuti anthu ambiri panopa kwayamikira kuti malinga ndi zomwe anthu ankanena mbuyomo ndi zomwe zachitika apa ndi zosiyana chifukwa mwina anthu amayembekeza kuti iwo azikhala mbali ya amene amaganizira kuti amapanga sympathize nawo in this case MCP koma iwo alengeza zotsatira zomwe iwo aona kuti zayenda mwa ndondomeko. So panopa ndithu anthu akwayamikira kwambiri kuti ayi meki imene ndi yamphamvu meki imene chifukwa kuti pati maunsa mata chifukwa mayuja adakumana ndi mawu ochuluka kwa basi mawu ena kuti koma zoona maybe pali ma lessons aliwonse amene ukuona kuti mwinaso ifeyo ngati anthu ngati nzika kapenanso amene timatsatira zipani kuti mwina we can learn from bene commission yachitira ndi utsogoleri wa Justice Annabel Mtalimanja. Kwambiri udani sapatsirana chifukwa ena amene kunadada ndi awa chonchode mudziwa miyaka yambiri muti udani sapatsirana chifukwa ena anadana nawo ndi kudana nawo kwa iwo amafuna kupatsa kwa ena aliwonse ndi anayamba kuwapanga paint ngati munthu oyipa nawo anthu ambiri adayamba kukhulupiriradi kuti mayi amene ngoyipa apa she has proven them wrong kuti inetu ndimapanga izi naona ndithu kuti yakuluakulu ambiri awayamikira mabungwe komanso even andale omwewa awayamikira even so a president amene Dr. Lazarus Chakwera anayamikira kuti agwira bwino ntchito ameki motero ngakhale pala zovuta zina koma agwira bwino ntchito ndi kuti in overall agwira bwino ntchito ndithu ngatinso akuluakulu afika choncho apapa nawonso akwayamikiranso ameki kuti agwira bwino ntchito. Makamaka Dr. Lazarus Chakwera anena kuti iwo he's ready kuti apange transfer power bwinobwino ndipo amayankhula ngati kuti ngakhale iwo atha physically atha kukapezeka ku mwambo uchita motero. Ndizofunikira bwanji? Ndizofunikira kwambiri ndipo ndizofunika kwambiri andi zimenezi ngati ndinganene bwinobwino zitokha mwina ngati iwo angakapezekere pamene popo akhoza kukhala kachiwiri ineyo kumukumbukira kwanga kuti president oti akusiya udindo ndikukhalapo pamene president akutenga ndikakumbukira bwinobwino Professor Bingwa Mutharika akutenga udindo 2004 Dr. Bakiri Munuzi ananikali mulomuzi Dr. Munuzi akayamuka ku BCA limodzi kudutsa pita ku stadium Kamuzu Stadium Kamuzu Stadium pacha Bingu ndikulilongo Kamuzu Stadium ndikukapatsa ndithu mwinjiro koma patapita pamenepo mene amapatsirana maudindo kwinako koma ndikuti wina olowera kwawo chitenge chimene ndachisiya choncho ngati Dr. Lazarus Chakwera angati angakapezekepo tsiku limenelo akhala ndithu kwa ineyo wachiwiri amene ndamuna Malawi muno president oti president akusiya udindo akumpatsa nzake osayima pasanja limodzi akhala kachiwiri. Pali observation ina imene ndapanga Emmanuel makamaka kunkhani apa social media zikuoneka kuti kunali makampu that fact sitinganeneso kuti kunali makampu and kuchoka pomwe President Lazarus Chakwera anangoyankhula kuti ine ndikuvomereza zotsatira ndipo ndinokonzeka kupanga transfer pa mwadongosolo lake chencheche ngakhale pa social media anthu amene mwina amatha kumayankhula mwina musachita bwino against ena zinakhala ngati zimene zazilala mpaka lero palibata
pakalero pa social media palibata panopa nangasi adatesa zonse zicha akusenza kuti zinazofunikira ndithu kuti president Chakwera mwina atero ngati mtsogoleri kwambiri zinazofunikira kwambiri zimene zijazo chifukwa choti akati mtsogoleri ndi mtsogoleri amene anthu aliyense amuyang'ana kuti amene uja kuti mtsogoleri wathu apa atitsogolera motani ndi akanatsogolera maganizo amene akanaganiza amenepo ndi anthu akanatani akanapanganso choncho ndio it was very important kuti iwo aja alankhule mukumbukira ino president of Dr. Maloza ananena kuti ayi chonde ayimbireni Professor Mutharika kuti mupange izi tension komanso there is life after State House so zimene zinakhazika kuti onse amene amati yayi koma ifeso anthu amanyamula malizati awo mmanja tili malizati athu awa amene aja awasiya anthu anali ndi madashboard awo atangolankhula awojera president aja ndi kuti malizati aja mwina agwisa ntchito zina koma sangagwiritse ntchito panopa nangasi ndi kuti alengeza ameki apa president anena kuti ayi basi ine ndavomera kugonja ndipo amene akubwerawa atenge mwamtendere ndi yesetsa mawana ayesetsa kuti ndondomeko zonse ziyende mwadongosolo bwinobwino ndikuona kuti anytime from now tsopano Professor Athabita Mutharika azibwera chifukwa kuti kukonza njira bwinobwino mwadongosolo makebo amene ali munjiramo awasuntha-suntha awasuntha-suntha kuti nthawi ina iliyonse pano adzifika kuti chonse chomwe akhala kuyembekeza Malawi kuyambira dzana lija mmene ankati atilankhula kuzati ayitalephera chifukwa kuti mwina sadalengeze thukulo wija kuti adalengeza 7 amati atilankhulanso dzulo nkuzapangirira chifukwa cha zambiri zomwe zikuchitika poti akuti zambiri zikuchitika ndipo kuti zambiri zikuchitika iye atilankhula nawo atulankhani mawa komanso mtundu wa Malawi ndi zonse zapatikira zija nthawi yake tsopano ikukwana panopa kuti tsopano awamve kuti iwo ati bwanji zikomo kwambiri Emmanuel ndaona na Malomba apa amafotokoza ndithu amafuna apanga cheki kuti kodi microphone amene agwire ntchito ndi ati anthu amene azifunsira mafunso nanga ku stage kuti chilichonse chili set ndipo zimenezi zikuoneka kuti zili set ndipo Professor Athabita Mutharika the president elect akhale ndithu akulowa mchipinda chino chimene muchitikire msonkhano wa atolankhani umenewu ndi woyamba kuchoka pamene bungwe la MEC linatsimikiza kuti Professor Athabita Mutharika ndi amene apambana ndi 56.8% pa chisankho chomwe dziko lino lidachita pa 16 September posachedwa Professor Mutharika akhale akulowa mchipinda chino ndaona ndithu kuti akuluakulu aliwonse amene abwera muno aliyense ali ndi malo ake ukuona kuti ndizadongosolo aliyense ali pamalo pake sungangoponya mendo yako paliponse uyenera kuwuzidwa kuti ukhale chapa mwadongosolo bwinobwino amene akonzera panopa ndithu komanso tu tine chilungamo amene akonzera zinthu zake olakuluakulu amabwera kunoko mavalidwe awo sikuti avala mamasewera iya avala ndithu kuti this is an occasion ndi mwambo waukulu in fact ndimafuna ndizifunsa inu tayi kuti muchite uchenti muchite ulimbana kwa basi mene ndimanena kuti mutayimba foni kuti na Malomba na kuti tisavale ngala neighborhood ndimene oya ngati zili choncho tivale tayi basi ndi uyambireso ndikayambireso kavalidwe ndibwerere ndikafunde chekete chifukwa ina vini mwana ngati chekete sitiva makungolifunda chekete ndi tayi ndikafikira umene china face tioneke ngati anthu ayi chino chilichonse chimayenera chikhale ndi dongosolo lake and it's good to respect protocol yapa malopo so I think tinangoyenera kuti titero chifukwa pena pake muoneka ngati niyo ndi ma alien kuti amene wachoka kuti aya atachoka ku zodiac awo kuona umene phazi latuwira ngati mtiko wamo wakuti no musatero this is too much kubwera munthu avala track suit kumusi ku bottom kuno bwino kuma kuvala ndi pointer mala yake a Ronaldo wafika nawo ndithu kwa president ngati kunoko akuti afuna afusefuso protocol silola zimenezo koma Afrika ndithu munthu uvale bwinobwino malingana ndi malo omene alili kunganda ndi kunganda kuchinamwali ndi kuchinamwali chita kukhala kuti chinthu ndicho chena inde koma malo amene ukuvalira sakugwirizana awatu ndimakumbukira bwana ena ndikugwira ntchito pena adauza chemwe ali ena atava kuti udabwera ungakhale mabwera mama anthu ayabwino kuntchito koma zovala mavalazi za usiku musatero ndithu zovala mavalazi za usiku kutanda protocol
so protocol imanera ndithu kuti itsatidwe motero chilichonse chili ndi malo ake ndi chilichonse chili ndi nthawi ngakhale even tikapita m'baibulo mulalika manena chilichonse chili ndi nthawi chilichonse chili ndi nthawi yake moto apa nthawi yake ndi yachonchi ndi chonchi yamakabudula ndi yamakabudula yamasuti ndi yamasuti ndi nchifukwa yake ndithu pano mutaona kuti anthu amene akuoneka muno onse akuoneka kuti avala ndithu zolemekezeka chifukwa mwambowu ndi waukulu president elect akulankhula koyamba kwa mtundu wa Malawi amene amusankha ndiye naso amene sanamusankhe akulankhula lerolo kuti amve kuti mkulu tinamusankha uja akuti bwanji kuti mkulu sanamusankhe uja akuti bwanji ndi lerolo tsiku lake so ndi mwambo. You have touched a very critical point. Kani yonena kuti tikukamba kuti Professor Arthur Peter Mutharika apambana ndi 56.8% ya mavoto onse amene wenza kuna kuti pali zinthu zake zonse akazionekire manga Kodi madziko yaenda bwanji koma imene mathandisa kaona madziko ndi budget kuti budget yaenda bwanji ndama zimene timeka budget mja zimeenda bwanji mukati simuka inuyo ndi ku ndama zimene mukati timeka ife budget siza kugensha budget ndiye kuli ma institutions amangana zimenezo kuli auditor general kuli anthu kuli ACB kuli zambiri even situko zimene timana kuti situko izi zipite kwa anthu mwachisanzo ndikusa chisanzo ya magetsi akumidzi amene akupita kwina kuli konse koma ayena kuti anatuka mauje nawo kuti atu apatse magetsi akumidzi komanso apatsa review kuti kumbuyo mose chachitika ndi chani chavuta ndi chani tikamangana budget yakutsogolo sitimayiwalira kuyang'ana tipati postmodern mchengerezi kuti budget ya 5 years aneka chani ndipo yachitanji number 1 number 2 each and every parastato kuli konse kumwe kuli parastato kubwera exit audit ikatoonetse kuti achita chani kuti anthu ena ikhaingati handover akaona kuti makampani amene kuti kwenchachitika ndi chani ndama zimeenda bwanji akapeza kuti ndama anthu achipanda makati ngati amba kumakampani amenewo zimene wacha angana ndawa mbiyo mukuna kuti ifati piti ngati mwe service ivi siti ngati yawo achita zimene sozo ndiwo ndikufika so audit kuti akaona kuti audit imene kuti kumene kuku kuli chani embassy tipitemo kuli kukuweti tikaona kukuweti kuti chachi kukuweti kundi chani ndama zasoka kukuweti ndi chamwe chitsazo ku Kenya kaya kuti kumene kuseku apita anthu akayangana kuti zimekhala bwanji china munthu ukakhala kuti ukesha boma sumayenera ukhaga uchita zinthu zandale pali anthu ambiri amene ali mbomamu amene amakesha makampani aboma amene amachita zandale amene onso ndi anthu kuti sangamuthandize professor iyani pali anthu ena kuti ma professionals amene oti mawasiya those are professionals koma anthu amene analowera ndale kuti zizi chimene amachita ndi ndale wani alibe kuthekera nkuyenekera kuti akagweme pande imene iyi anthu amene mbana ntchito maofesi umene okhani kuthekera umene okhani ma certificate anu experience yanu imene imakuyenetsa ndi okhani mpando amenewo koma munditsimikiza masoka kubaya amona kuti munthu nake olo JC alibe omwe form 4 alibe koma mwina anakhala deputy CEO pena pake mwina anakhala director pena pake zimene zikukhala bwanji zikufika kuti kukasiyangana bwino bwino chinanso chofuna kuti tichite focus on in terms of the economy of the country. Professor ali ndi njira zake zimene wakhonza kale akachita stabilize economy bwino akayangana chifukwa first thing first kuti stabilize economy imene zinthu samangokuya chisawawa iya inflation nija akachite kebu ngatenga kuti madollars akachite kebu dikirani inflation akachite kebu kaya mbuche ni import cover ayesetse kuti kukhale forex mandiva kukhale forex kudziko kuno zisamaka kawiri all that akachita stabilize bwino ma interest rates akakhale stable bwino muzo ndo zimziyenda mukandifusa kuti akatenga kuti madollars zimene zikuchitika dziko la Malawi lero ndi wrong decisions imene ife tachita akatachita choyambirira kukakhala shifting ya ma policies pali zinthu zasa kuti you can curb. I'll give an example. If someone says kuti kumwaka ndo ndama kuliba kunama zikamani ndama zambiri mudive choyambirira chimene professor ati akachite mukaonaso inoyo akachita cut down on travel ndama anthu aja kamapita kunja matenga madollars ambiri osati masewera iyani andi kumapita anthu kunja osati kupita kunja koyambira to save our forex choyambira kuti akachita professor yalani anachita so 2014 ichicha mungaona kuti akatseka matujeni mabo a forex chimene akachite for long term akachita invest in productive sectors
ngati sitingachite and invest in productive sectors, there is no way economy yathu ingachite grow, because we need forex. China akachita maubale abwino ndi mabunga a IMF, mabunga a World Bank, amene achasabwesa to forex kudziko no. So sisi kuzika pamodzi mukuona kuti forex yambo kutani slow but sure yambo pezeka anthu akakhaso ndi confidence ndi dziko lathu. So in terms of investment ya mining, kuli mining amene akuchita mbirimbiri kwathu kunsanje lanji kumene kuli mining imene kuchitika kodi boma ikuchika pochana anthu akuchita pochana ati kapeza ko migwedi ya uchere kuli magolide kumene anthu akupita kuchita mine kuli mambirimbiri amene zikungotidutsa. So we need to have proper policies in place kuti tichite chani tichite invest manje mu agriculture tumuli ndama zambiri, but we have to invest in infrastructure. Kuti infrastructure yoyenera kuti zichita produce chipanga tizidya makomatu mukomaso kagulitse kunja kuti ibwetse forex. So there is a lot that professor will do and he has already done it. Ine ngone abakatali ndi patali koma muno wake wachita kale zonsezi ndipo muone mwe mashoka akubwera professor zimara achita kwendesa dziko lino la Malawi. Mina maomaliza vele tikumaliza cheza ndino maomaliza ndakuti ndisokoze mtundu wa Malawi for khulupiriraso professor Arthur Peter Mutharika kuti ndi amene angayendetse dziko la Malawi. Ma president anabo 17 mwezi 17 koma Malawi munakumbukira fantasy natu kupita kutsogoza khoka sisi kumathandiza iya umene ukumbuka pano ochokera uli ngati mkazi wakati wa mkazi woyamba wamusiya uli mkazi amene samaphika bwino samachapa bwino kana ukatseleka ukali wakazi wachiwiri ukonaso mkulu mafuta akulu kupasa oyamba uchi ndio makabwana mbuyo kuti ndi mkazi anayo oyamba uchi ndine tsokoza mtundosa wa Malawi chifukwa vote mwaberekaye ndi vote ya confidence mwa professor ndipo ndifuna ndikutsimikizireni kuti ine ngati mlangizi wa president pakhaza zake sango professor ndi kunzi wabwino kwambiri ndipo inonso mukunzi wabwino kwambiri ndi professor atopusira kwambiri odziwa kuyendesa dziko ndipo tinamuyesa ndipo ayendesa dziko la ndipo mukumbukire even mwana ankatenga dziko 2014 dziko linali lili mavuto akulu mwa professor analisintha ndiye ndikufuna kutsimikizeni kuti professor Arthur Peter Mutharika wabwereraso komanso zonse zimene makhamu kuzivutira zija zitheka koma mukumbukirezi sizimatheka tsiku limodzi tiye tidekhe na Malawi timpatse mpata ayike bwinobwino zinthu zake zonse mapesa onse kuti ziyende bwino bila tsogolero kwambiri. Amene ndi Gladys Ganda amene ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko amene wasankhidwa Arthur Peter Mutharika amene akhala akuyankhula masanano ku mtundu wa Malawi komanso kwa atolankhani amene asonkhana pano ndi nthani yonse tikudikirira kuti afike mchipinda chimene chakonzedwa kuti iwo ayankhule masanano komano ife takacheza ndi anthu osiyanasiyana tachezapo ndi atsogoleri ena chipani cha DPP khala kuti yankhula kutiuza zimene chipani chimenechi chakonza komanso ngati boma kuti achita zotani. Ndilinso ndi mmodzi wa akuluakulu a chipani chimenechi tikudziweni poyamba. Ine ndine Pastor Moses Shumba abusa mwe ndi udindo muchipani udindo ulipo ndithu ndinotsatira kwa mlangizi wa president kunkhani za uzima Timothy Koziwa. Yes. Ngati ino achipani cha DPP ndokondwa bwanji kuti mwalowanso mboma. Ife tasangalala ndipo nchimene timayembekezera kuti zichitika. Nthawi yonse ndakhala ndikuyankhula ku mtundu wa Malawi nena kuti afune asafune chipanichi chikulowanso mboma. Chifukwa cha zopinga zimene anthu amakumana nazo ena samakhulupirira kuti ndikunena chani koma kuti ndizambuye ife timadziwa kuti nthu zitheka ngakhale tinali munjira kuti tikukumana ndi minga zitsa koma timadziwa kuti ulendo ndi wako kenani tikafika ngati chikhulupiriro ndipo kwathunthu ndipo Amalawi mbiri ayamba kunena kuti abusa inuyo mumakhala ndi mulungu fupi chifukwa ndimauza kuti musadere nkhawa simatematiki mukuiopayo sizachitika sizagwira ntchito zachitikadi ayi musipe mukwaopawa amene watsikulo azagonja ndipo nkhawa zambiri makamaka chigawo chakumwera amanena kuti kunoko talembetsa anthu ochepa ndinawuza nena kuti kulembetsa kwa anthu ochepa sivuto anthu achigawo chapakati amene alembetsawo ndi mavoti a professor Arthur Peter Mutharika ndipo zaonekadi ulendo na Central Region yavotera DPP sindoti tinaenda chikhulupiriro zitheka ndipo tiwinadi. Mwina chipani cha DPP chakonzeka bwanji kusintha moyo wa anthu.
musanena mozemba anthu akumuziwa Profesa Asabita Mutalika wagwirapo ntchito mdziko muno samasewera ngati mene apangire nawo phada chani kusewelesa dziko Amalawi tisi anthu omaseweretsa Amalawi ndi anthu amene akhala mukapolo mu nthawi yayitali nawo chifoti ena amayenda kumapita mayiko akunja amabwesa zimene amakaona kucha ndi amatifotokozera kuti kumatu abale ife tikutsalira nawo Profesa ngati mukukumbukira mu 2019 ananena kuti ine ndikufuna ndisinthe Malawi akhale ngati Singapore ndipo 2019 mene atayamba ntchito zinaonesa kuti munthu ide ali serious ndipo asintha dziko komano over sudden napeza kuti no dziko lija anthu amulanda so that masomphenya ake athera panjira now this time around Amalawi akhale ndi chona kuti Profesa dziko la Malawi alisinthadi mungofuna kungophera mphongo mene angofotokoza wamkulu wameke kuti wawina dziko lino ndi Profesa Asabita Mutalika kuyambira dzuta nati chimanga ngakhale madimake chasikandewo anthu akugula 50,000 50 kene muyimbikira ani maboma atu mwina zingofeka kubalaka kokhatu kwina kuti kunoko ndi kublanta kuzingwangwa kwa anthu akugula 50 ine ndi shop ndimagulisa ofa ndinamtuma nyawata ngati akagula chimanga wagula 50,000 50 kgs kusika wazingwangwa sinati zinthu zayamba kuchita bwino komanso forex yayamba kupezeka tsopano sinati ndo mdziko muno zinthu zichita bwino zisintha Amalawi akhale ndi chinthu chonena kuti zimene amayembekezera zichitika musakayikira mupanda nkhondo koma zichitika nkhani yonse ndi utsogoleri wabwino inu ngati atsogoleri a mipingo mwina anthu kumafunsa kuti zimayanjana bwanji pakati pa ndani amene sanandisanga chifukwa sulu yayamba sukulu mudziwa yayamba kulu yayamba ena fees alipira ena sadalipire ndi madziwa zinthu zake ndi dziko lidoti anthu dziwa lachuluka ndina kufunsira nditi panga bwanji ayi koma nanga zinthu zimakhala ndi dongosolo lake imene ndikuti zimenezo zomwe anthu akuganiza nanga kunena kunjako ndi zomwe akuganiza koma ndikuti akuluakulu wandamata nene kuti tidanena ndi chonchi koma tipanga chonchi dongosolo tipanga chonchi ndikhulupirira mwina akamalankhula mwina Profesa Asabita Mutalika akudzako kapena mwina tikamacheza ndi amagalasi kanthawi kena azikhudzako kuti kodi zimene ziyenda bwanji chifukwa ndi zinthu zomwe anthu akuzikamba chifukwa zikukhuza real life mwana kupita ku sukulu chinthu chamasewera ya mayi amadziwa kuti mwana ali bamba madziwa mwana ali ku sukulu fees yavuta aliyense ali pakhomo kuti kunkhani ya fees imafika pachaponena kuti mukambirane kaye kukokerera chibale kumene kumatha kuchitika kuti bola fees ipezeke olo mwana ukasungitsa kwina kuti ano tamutengeni paloni wativuta akuti mwanayo ndi mbumba ya ankolo ache nditi ankolo ake achitemwa kuti koma mwanayo tumwabereka ndinu amene babu ake ndinu ati koma si mbumba yanga kuti ano savuta apoponda nenchifake kuti zimene zomwe Amalawi mwina ena adakupikanso nawo kuvotera chipani cha DPP kuti akhale mboma ndi mfundo zina ngati mwina zimenezo zomwe zinali manifesto zomwe zidatembenuza mtima wawo kuti ngati akuti adzapanga ichi mwina ine amene wandiatani ndavotere kuti kapena mwina ndidzapulumukeko kumbali ya chakuti so zinthu ngati zimenezo ndi zomwe anthu panopa ali nazo chidwi kwambiri kuti zimene zichadanena zicha zikhala
motani tisanayambe zina ndi zina kutsogoloko nanga izizi zikhala motani chifukwa kuti anthu ali ndi chidwi kwambiri kuti amve kuti pakhala zotani pamudzi pano. Kulinso chiyembekezo china mwina ku nkhani za governance, nkhani za transparency and accountability, mukutha kuona kuti mwina ndi zinthuso zimene Amalawi chidwi akhale nazo? Kwambiri ngati kudziwa zanga ngati bwino pale kale mpaka panopa bungwe la SB libe director mpaka lero libe director amene alipo ndi ali mu acting capacity mpaka panopa. So wakhalapo ndithu mwina wachaka wonso adakali akupanga za acting izo ndi mwina anthu amanena kuti in terms of institution ngati imene ichayi imafunika ndithu ikhale ndi munthu wapatsogolo bwinobwino komanso mwina zinthu zina ndi zina zomwe ayina kuziunika bwinobwino mbali imeneyo kuti magwiragwira zayenda bwanji anthu akayambapo zawozi kuti ayamba tsopano mbomamo ndi mmene anthu akuyembekeza kuti zisakhala bwanji nkhani zakatangale athana nazo motani zimene chifukwa zimenezi zomwe anthu akunena kuti ayi mbali naso kuti boma iligwe ndi mbali imene amanena kuti nditi limene komanso tizikumbukira kwenikweni kuchita refer to boma limene likupitali lili pa ulendoli limene lili pa ulendoli tizikumbukiraso kuti pa DPP mwazina zomwe anthu adadana nayo nthawi imeneyicha 2020 kuti ayichotse pa mpando anthu ankakamba tomani ngati zimenezo ayi mboma mmene muli kuba mboma mmene muli katangale mboma mmene muli nepotism mboma mmene muli chani nthawi imeneyicha. So anthu afuna ali ndi chidwi pano somwe tapereka second chance script yake ndiyo mwicha zimusenza kuti Amalawi somwina kantima kokhululuka koyiwala zinthu tili nakotu kwambiri mtima mwina kuti ukhalapo ndi opereka second chance ulipo koma chachikulu chomwe ndaona ineyonso ndi choti Amalawi ukawuza kuti ndikupatsa chakuti ingoperekani basi sikuti zilandi kupatsani chakuti kenako ndikuyambaso musanene kuti ndikadakupatsani koma kungoti akuti anapanga chakuti akuti kumapanga blame zambirimbiri Amalawi chomwe afuna ndi choti inuyo mukanena chakuti chingwe chimenecho mufuni. So pano another aspect chomwe chinavuta kwambiri chili chimenecho chokuti zomwe adalonjeza sadapange nawonso iwowa DPP alilowa pa 2020 ankanena so choncho kuti zomwe adalonjeza mu 2014 sadakwanitse ndisiti panopa apereka second chance kuti tsopano ndi boma lija ndi ili pangani zomwe mungati. Uli ndi chikhulupiriro kuti Amalawi ndithu akhale akupanga follow with keen interest kuti zinthu zikuyenda bwanji mu 5 years imene ndipo kwambiri ndipo okay unaona unatuone bwino zanga for the past 5 years ukoko opposition yomwe inali ya DPP koma kweni awawa zathu amene akutuluka panopa sala ndi opposition yamphamvu chifukwa the first 2 years achipani cha DPP makondo kwa mangukangana okhamene kinako limene amazapangana kuti group bwino koma ndikuona ngati kuti awawa kulowa pano watsopano apakhala nkoke chitweripo anthu adziyang'anitsitsa pamene apondapo asiyapo chani pamene akukaponda penapo pali chani anthu amayang'ana atu wapondapatisatira pati tikapanga analyze bwino mmene achitira ngakhale zotsatira zosatsimikizika kumbali amene aphungu achitira the distribution of members of parliament in different or respective constituencies ikuoneka ndithu kuti tili ndi kuchulukirapo ku DPP kwaliko kuchulukirapo ku MCP aliko tilinso ndi ma independence amene akuoneka kuti ndi ochuluka kuti tsimikizira. Do you see that distribution ikukhalanso ndi impact in terms of mene zinthu ziziyendera ku parliament? Sindikuona bwino chifukwa ndinene chonchi chimavuta nchotere kuti anthu akawira ngati independent akafika umene kuja kawiri they are no longer independent. The independence outside ngati muja zana kuti independent tezi ngati zimene zimakhalanso ndi pairing ndi amakhalano ali kuti it's either apita ku opposition or either apita kuchani ku ruling koma ambiri amapita ku ruling chifukwa ku ruling iko ndikomwe kuli ndalama amaona ngati wakapeza ko ndalama kumene koko ambiri kuli ndalama ngamatero nangasi amati namva nyimbo ina kuti ku opposition nkumanda. Isn't that a fallacy? I don't know. It might be not. Koma no anthu akhozadziwa kuti kumakhadi ndalama kapenayi koma that's what happens kwambiri kuti independent ambiri amapita kwambiri kumbali yabo independent ochepa ndi amene amasapota chani a opposition chifukwa amazozo kuti tikapita kubomako mwina tikhoza mwina
central ndizina zotero ndiona na malomba pamwina kuti afuna tuzina ndizina I think tadikira nditu mwina ana malombawa mwina atha kutigera ka 1 minute kuti mwina anthu atsatira kuti mwina kwachitika timanena kuti takarudikira ndithu kuti professor akubwera takuona ni mwadutsa koma mwina timve from the horse's mouth inu ndi mneneri wa chipani komanso mneneri wa professor amalawi adakadikira posayidwa kuti pajatu mati mwambi uchamati yani ngulu inalira nsampota ninga posayidwa akubwera chabwino ife tinaona ndithu kuti munatsindika kwambiri pa dongosolo la muno kwambiri timakambirana kuti ana malomba ndo lerolo sikuti ngotata ika kamera basi pangali akuona kuti kamera iko ndiye pangidwa position malo abwino muthandazo ya kunena kuti ikadongosolo kachi kasintatu kwamba kwa ngoti yangana ngani amedia bali uye ena nokano ngoba mayo ya itakasenda sana tunanena kuti olo step ikumanena tili munyengo ya transition itu oti munyengo ya transition ya transition ya koma yayi umasangalala zimaoneka kuti sipano yayi mudongosolo lakula kuti muona bomba MPC mudaona kuntha imeneji uli munena bwanji kuti simaona alipompa kusweza kuti bomo latani labwera latipeza lakupeza latipeza mukuoneka kuti chinthuchi munali nacho chikhulupiriro kuti chiyenda motere kwambiri ifeyo makamaka ine ndikamba chinthu sinimachisira panjira ine ndinkakamina ndithu kumene sisa kuti fike kumapeto ndeti mafika chabwino tathokoza kwambiri ana malomba ndipo posachedwa professor Arthur Peter Mutharika akhale akulowa mchipinda chino. You have a fine condition. It's on. All right. Your Excellency, the President of the National Progressive Party, the incoming President, the seventh President of the Republic of Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika, your Right Honorable Enoch Kazumi Kihana, the appointed President, the incoming second President of the Republic, the Secretary General of the Democratic Progressive Party, Honorable Okito, the Administrative Secretary, Honorable Francis Pepo, the Vice President responsible for the Southern Region, Honorable Joseph Mahendeka, and the Vice President responsible for the Eastern Region, Honorable Ryan Saka, and we also have Honorable Director of Political Affairs. Ladies and gentlemen, the media who's gathered here, my name is Shadri Namarumba, and I will be the Master of Ceremonies, Your Excellency, sir. Without much ado, let me invite Brian Bada, because this is a press conference which you, Your Excellency, have organized for the media. I'm inviting, therefore, Brian Bada to open this press briefing with a word of prayer. With your indulgence, Your Excellency, sir. May I proceed with Brian Bada. Thank you very much. Brian Bada.
Let us pray. Father, we thank you for the gift of life and the gift of this day. We have gathered this afternoon to hear from our President-elect. We pray for your message that you guide our deliberations this afternoon, understanding that no one shall receive nothing until you have given. chifukwa sura Mfumu Solomon ali Amen. Thank you, Brian. Your Excellency, this is your press briefing at this juncture. Therefore, I will invite you to speak through the media, to speak to Malawians at this juncture. Thank you very much, Your Excellency. Over to you, sir. So, morning on, say, and let me welcome you to Nyambadwe. Please, you're at home. I'm sorry the room is a little bit small, but I hope you'll survive the next hour or so. I have a brief statement to make, and after that, I'll take a few questions. The Honorable L.T. Hanna, second Vice President-elect, Honorable Peter Mukido, Secretary General, and all the Vice Presidents, Honorable Saka, and also Honorable Manaveka, and all senior members of the Democratic Progressive Party, and members of the media, distinguished guests, ladies and gentlemen. I stand here before you today with a heart full of humility and gratitude on behalf of Dr. Jane Ansah, my Vice President. I thank you, and I thank you more for your kindness. I thank you, the people of Malawi, for entrusting us with a responsibility to lead this nation for the next 5 years. This is not a victory for any individual or a party. It's a victory for our democracy, for our Constitution, and most important, for every Malawian who believes in a better tomorrow. More than 5.5 million Malawians turned out to vote. That is a powerful statement of hope, of civic responsibility, and of national unity. The voice has been heard. The vote has been counted. The will has prevailed. To Dr. Lazarus Chakwera, I commend you for your gracious concession. You have demonstrated statesmanship and your commitment to Malawi's peace and democratic values. It deserves the highest respect, and I thank you. The chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabelle Talimanja, and the entire team of commissioners and staff. We applaud your professionalism and integrity.
shall preside over this important national process with clarity, transparency, and dignity. Malawi is proud of your service. The supporters of the Democratic Progress Party across the country, your dedication, energy, and loyalty brought us here. I also extend heartfelt appreciation to our alliance partners from the Alliance for Democracy, the Liberation for Economic Freedom, and the National Development Party. Together, we built a movement that has captured the confidence of the nation. The media, I thank you for your responsible reporting. Throughout the electoral period, your professionalism helped to inform and empower the electorate while promoting peace and order. Fellow Malawians, the time for competition has ended. The time for cooperation has begun. Politics has played its part. Now the work of national transformation must take center stage. Today, I call upon every Malawian, regardless of region, political party, or background, to join hands as we chart a new path forward. This is the moment to put aside what divides us and embrace what unites us. We are one nation, one people, one destiny. The challenges before us are real. Our economy must recover. Food must be available for everyone. Jobs must be created. Our healthcare and education systems must be strengthened. Infrastructure must be improved. And above all, we must rebuild trust in the public institutions. But I have no doubt we'll rise to the challenge with unity, discipline, and hard work. Malawi will move forward again. And this time, we'll move forward and together. In the coming days, we'll begin the transition process and unveil our recovery and development plans. Our new administration will reflect our commitment to prudence, inclusion, competence, and delivery. Let us begin this new chapter with hope and humility, and with I want is possible. Let us build it together.
Now I'm told that there are a lot of things going on in the government by civil servants and others. Huge payments are being made. Money is being transferred. Vehicles numbers are being changed. And dubious contracts are being honored. Dubious loans are being given. I want to warn those civil servants who are doing this that they must stop. And the politicians who are facilitating this, they must stop. We must rebuild this country, and this must stop. What they are doing is illegal and criminal, and I know everything that's going on. I have my eyes everywhere. I know all this. I know it. And I can assure you that when you're in a government, your answer for the crimes committing the last several days. So you better stop while you are ahead. Otherwise, you're not like it. What's my last page? Anyway, let us begin the middle chapter with hope, with humility, and with renewed purpose. The Malawi want is possible. Let us build together. May God bless you all. May God bless the Republic of Malawi. Thank you. God bless. Now I'll be ready to take a few questions. And when you ask a question, identify yourself. Just speak a little bit of English. Thank you very much, Your Excellency, for the wonderful speech that you have given to the nation. Tikutokozeni, Your Excellency, chifukwa cha uthenga umene mwapereka kwa Malawi. Makamaka kungoyankhula nchichewa uthenga umenewu. President akuthokoza Malawi wonse amene anatuluka ndi kukavota pa 16 September. Ndipo kuvota kwawo kwaonetsadi kuti akufuna umodzi muno Malawi. Chachiwiriso a president amene angotuluka kumene Dr. Chakwera chifukwa chakuonetsa kuti ndi Malawi komanso amakonda democracy pakuvomera kuti iwo pachisankhochi sanachite bwino. Chachitatu a president athunso akuthokoza a justice Annabel Ntalimanja ndi komiti yonse ya ku commissions pogwira bwino ntchito kuyendetsa zisankho zimenezi. Akupitirizanso kuthokoza kwa inu atolankhani amene mumatsatira zimenezi ndi kuwauza mtundu wonse kuti ino zisankho zikuyenda mwanjira ngati imene ichaya. Akuthokozani kwambiri. Kumapetopeto pali anthu ena amene akuchita zoyipa mbomamu. A president akuti anthu ngati inu musiye nkhalidwe umenewu. Ena mukuba mumabandalama amene mukupasana makontrakt achabechabe, iyayi ngongole, magalimoto aboma kumasintha manamba plate, nyumba za boma kumalanda, zimenezo musayerekeze kupanga. A president athu akuti akudziwa zonsezo ndipo akukuonani. Posachedwa mukhala mukuyankha milandu. Ndiye nditero kuti no pamene tafika apa titenge mafunso. Ndi ndaona Awanda Msisa muime, ndaonanso Aubi muimaso after Awanda Msisa. Kenaka
chumbaso ku MBC follow baset tipanga round ya follow kena kanoliza bweraso round ya number 2 zikomo kwambiri a president mundilole kuti ndi alole awanda msisa kuti no afuse fuso lawo zikomo kwambiri bwana zikomo kwambiri dzina langa ndine Wanda Msisia kuchokera ku Times. Koyamba, congratulations on your win. Congratulations on your win. Yeah, Wanda Msisia from Times. Wanda Msisia from Times Television. Timati choyamba tikuthokozeni chifukwa chopambana masankho wanga president wa number 7. Okay. Mafunso anga ansanga alipo follow komanda ansanga. Mwakambapo mbali imodzi ya zimene zikuchitika munakakonda kuti masiku 7 amene tinasintha lamulo kuti constitution section 81(3) pamene tinanena kuti tizidikira masiku 7 kuti president wina alowe munakakonda kuti tizipanga bwanji andi mukamakamba nkhani imeneyi amene ali mbomawo Malawi ena tonsefe komanso amene akuyembekezera kulowa mboma timu yanu munakakonda. How would you want us to behave during this period, Your Excellency? Very good question. I think in 7 days entire full constant entire kuri antu amenya aloipa angari kuita zoi antu agwira angari kuita zagwira ndipembe antu onse pamai 7 kutonse tikai calm komanso tsanonge ziko lino ziko ndeza tonse DPP yawina pasikunde kuti ziko ndira DPP komanso me aluzanso ziko sondilawo Pasogolo series by 2030 will come back, or 2035, or 2040. Things come and go. Mabomo oshashana bwana kupita. Ndi saunange ziko ni chwa kapena taruza. Ziko ndila tonse. Sila ema. Ndi kubemba tonse kuti kai bata. Saunange zintu mungaza maganyo danazo ndama kusonfidwa. Zoshina says we did my contract, fake contract, fake on drama, the mayor's here. The mayor's to Mono Gazibo art, to pity the Mono Gazibo art. And yet he says, once the contest is going to go for once, returns in the Malawi. As I said, in fact, let me say again, when the Pempa and Womanship, for a minute, one and and the parties we are all Malawians going to the malls. I want everyone to work together. Is one. My step beyond to do more capella, they are the most in that one. And the first time I love the kind of bad commands of the Kile, Bumala Sopano. Likabwera kuti lambe ntchito kwa likabwera ntchito tonse tisapoti boma limene lasopano. Ndiye nawe ndifunsa msanga. Funso lina ndilo kuti pali zinthu zambiri zimene mwina zaonongeka nde mukalumbira Malawi kuyembekeza kuti mwina pompo zinthu zikonzeka mungafune kwauza zotani azakupasa nthawi yochuluka bwanji kuti mutakhala kuti mufuna mukonze zinthu zimene zaonongeka. Lomaliza ndilo kuti munanena kuti mukazasankhidwa muzapanga executive order kuti zinthu zimene zidapita makampani ena amene adapita ku Lilongwe abwerere ku Blantyre. Mukalumbiritsidwa ngati president tizadikire nthawi yayitali bwanji executive order yanu yoyambirira imene munatilonjeza. Thank you very much. The last one first, indeed, I think kutenga zinthu zina from Blantyre kupita ku Lilongwe inayi mistake. Inayi plan yakuti aononge last night I was visiting my businessman. I blocked there's no money here in Malawi, my hotel and so on. Everything has gone away, has been taken away. Every country, in my country, commercial capital. United States, for example, at Washington, political capital, and in New York, commercial capital. And my question is, it's not true cookies and so on, the Kaipa malls. It's not necessary. To South Africa, for example. South Africa, we have Boma, executive in Pretoria, and judiciary in Bloemfontein.
parliament in Cape Town. Yeah, put it again, join so. And my infrastructure, my housing and so forth. If one of God wants we put so much money to build all these buildings, structures. Because I can't go out drunk the other day in my housing corporation. I think that was something. It will be done in the interest of the country. It's not is for the benefit of the country. In terms of the time frame, we'll see. In terms of resources, the Maringantawi, we can move so many people. In terms of resources, how much we can do, move, but it will be done. I've forgotten the second question. Development process is in mind forever. So much to advance, teach us to mind that mwana wakangono so it's assembly development tiamba kufunza zindu pang'ono tikonze problem kulibe drama forex tiamba kupanga zimenezo kamaza zimenezo kabla atikanya uje ya ngongole so tukupeleka ndamu za mbizo zikutoka kwa MRA zote zikupita ngongole. They say, we have no money left for development in this country. What's the block Mongolia? That's an immediate issue. In fact, we've already started talking. And so on and so forth. So, Pakama step Oceana, infrastructure, how to improve education, and so forth. Selected those entire modes. But the kind of priority. Because of your community, kind of your community can be kimanga, can fertilizer, immediately, whatever. Let's look at that first and deal with the immediate problems, short-term problems. Thereafter, medium term, and then long term. Including my family Singapore, that will be long term. So it's nothing on her. But what do that? I think it's a very good question. Thank you very much, Your Excellency. Now this is Kasim Aubi of Zodiac. Kasim Aubi of Zodiac. Okay. Yeah, Your Excellency, mungavela neneramu imendidi Kasim Aubi kutoka ku Zodiac. Mafuso ye na meni mafuna lufusa wanda wachita kutachi. Komano fuso limene ni mafuna mwina mudati yankira makliye kuti the first 100 days ya office mwanu mwaika target otani. I don't like this 100 days stuff. I've always said that. From 2014, I refused to be boxing into 100 days or 2019. I think it's silly to have this 100 days or whatever it is. And that's not how things work. That's not how things work. This is a process. It has Tamanga, it has Machedwa, having a money project, funding and so forth. Or all the equipment, you cannot put yourself with 5 days from the 20 days. No. What I've said is, please identify short-term, medium-term, and long-term. The immediate things we need to do immediately are things like Jakuja, Mafuta, fertilizer. Those we need to those we need to do immediately. You see, but I can't give a day. And the others,
as we go along, kind Miserio, kind Singapore, and so forth, those will do them as we go along. But it takes time. And let me finish. I'm the president, you know. Don't forget. Don't forget that. So this is my judgment, and then after that we'll see what we do. Yeah. Thank you so Go much. ahead. Okay, yeah, fusolina ndimafuna ndifunse kuti panopa mukubwera pa nthawi imene sukulu zangotsekulidwa chimodzi chimene sukulu zangotsekulidwa munanena kuti DPP ikalowa mboma maphunziro a secondary azakhala aulere amalawi ali ndi chidwi kuti adziwe kuti kodi zichitika with immediate effect or pali zinthu zina zimene mukhale kuti mfuna muziwunike kaye. Well, that's the plan to this school and so forth. We have not yet formed the government. It's a form government. The government is Kumana. If you have small policy decisions, my priority, when are we going to do this? Funding this one, so forth. All these things, Africa funding is mine. Sorry. Sorry about it. Funding Dr. Africa, fertilizer, Kalama schools, and so forth. These are planning good, okay? We get funding by such a date, and then we'll be able to money for this road, and then we'll start building that road. That's how it works. And it's not, it takes a lot of time and planning to do these things. For example, someone can come and say, look, I want this road to be completed in 6 months. Until road authority to complete this road, say 30-kilometer road in 6 months. It's impossible. But by process, there are various stages. Africa first of all, feasibility study. After that, funding. After that, mobilization. And the actual operations. 4 stages. And all those can take a lot of time, more than 6 months. Sometimes a year or 2. That's how these things work. Management ya state institutions pali SCB pali Ombudsman pakhala pali mavuto makamaka amene akuchitira manage institutions amenewa umalano lipangizo tani kumbali ya institutions amenewa. We know kuti by now ngati SCB amene alipo ndi acting capacity DG kumeneko muli ndi mapulani anji ku state institutions? Certainly we want to strengthen them. There's absolutely no question that integrated institutions like SCB, Ombudsman, Human Rights Commission, and those things must be strengthened. It means we must fund them properly, but also put competent people and put people with integrity in those kind of institutions. It's very important to put people who believe in our goals and so forth. So we'll be working towards that. Again, we'll be in the process of identifying personnel. It will take time to identify personnel but we'll do it. Somebody wrote me yesterday. And say, could you portray Minister of Integrity? In some countries, I'm a kind of Minister of Integrity. Actually, it's one of the countries in the Middle East that was a Minister of Happiness. No, serious, happiness. That means to make sure that things are good for people, the social services are available, the roads are properly repaired, all those things. No, it's means of happiness, and all sorts of things. So there are also ideas that people are sending us. We need to have an open mind now. Could you have had all these challenges all these years?
We are now static. We're not moving anywhere. Maybe it's the time now to listen to other ideas and try other ideas and see if they work for us. So we have quite a lot of work ahead of us. And we appreciate your contribution to that. Thank you so much, Your Excellency. Nani mafunzo ambiri koma mwina ndirekese pamene palomaliza ndimafuna Mungu pali ma suggestions onena kuti mwina ndi nthawi yonena kuti pa nthawi imene mupanga transfer power mwina amene mukusinthana nawo akhale physically present kumene mukasinthana power kumwambo umenewu. Pa suggestions amene mukuwaona motani kuti akakhale physically present pambuyo mu nthawi zambiri akamasinthana utsogoleri mangokhala kuti mwina amene the outgoing samapezeka kumwambo ngati umenewu. Ndipo pali ma suggestions onena kuti mwina ndi nthawi yoti ngati dziko amene alipo apezeke. My suggestions have been mukuwalandira motani. No, I don't think it's a law, but it said it would be good if former presidents or the former president, if they wish to attend, the Senate will be welcome. It depends. Remember, in the United States, for example, Donald Trump did not attend Biden's ceremony. But Biden attended his rally. Also, it depends on that kind of thing. And so it's a good thing to arrangement and sort of friendship and cordiality between the exiting and the entering president. That's what happens in some countries, and in big democracies. Here it's a little bit different. We see opponents as enemies rather than adversaries, but things will improve as our democracy matures. Ngamabwera ofusa mafuso limodzi tifuse limodzi osati tikhale ndi litany of questions pepani in the interest of time. Okay, komanso muziyankhulako mokwererako because we are not using any kuzama out na chilichonse ndi muziyankhula kwambiri fina pafupi. Your Excellency, ine ndine Simeon Shumba kutokera ku MPC. Monga pene magamba chuma cha dziko lino takachikumana ndi mavuto ambiri zina zomwe magamba kale. Taonakonso mboyo mu bunge la IMF likutesa mgwirizano ndi boma lomwe IMF likutesa mgwirizano ndi boma lomwe likupitali. Kamba kusiyana magazo mbali ya fiscal komanso monetary policy. Mukayamba ntchito muli ndi mapulani oti mutese kukambirana ndi IMF kuti ECF ibwerenso. Well, absolutely. I think it would be suicide to not deal with the IMF. Every country in the world, even the big ones, even the rich countries, Germany or Britain, they deal with IMF. And we want to build a cordial relationship with IMF, and we'll be talking with them. Remember we had an agreement with them, but it was cancelled, and then I think it became difficult to do another one for all sorts of factors. But we will be engaging IMF, the World Bank, and others, and I also saw and some of the big individual countries will be, BIC, BRICS. We'll be talking with all those people and to see and integrate ourselves into the global economy. The way things are now, no country can survive on its own without being part of the global economy. And we intend to engage in the global economy and be part of it. Thank you very much.
Thank you, Your Excellency. My name is Wezi Nirongo from Capital FM. FFM? Capital FM. Oh, Capital FM. Yes. Expectations are high out there. You will reconstitute a commission of inquiry. President Saul Stilima and 8 other passengers. What is your position? I have no position on that. I have not followed the case very well, but I think there was some kind of commission before. I'm sure my Minister of Justice, once appointed, will look into it and see exactly what would happen in that situation, and then advise the government as how we should handle that. Thank you. Your Excellency, I'm Jonathan Pasungwi from National Obligations Limited. You have been in opposition for the past 5 years. Maybe what lessons have you learned during this 5-year period? Thank you so much. What lesson? That's a very vague question. What lesson? Maybe anything you want maybe to change, maybe that led to the fall of what I've learned from the opposition? What I've learned from the opposition, or for being in opposition? Being in opposition, yes. I don't think I've learned much, but I think the mistake by delinking with the IMF, and that's where our problems started. And I think also perhaps unnecessary spending, perhaps that also happened. Spending without limits, I think that created problems for this country. And we need to control spending, I think. We need to control and engage with these international organizations. I think that's what, and then I think is probably that government should be how much should you spend, and the big government, you remember my government, I ran for 5 years with a cabinet of 18 ministers and a cabinet of 20, including the president and vice president, a total of 20. We ran that for 20 years. I'm sorry, for 5 years. And we're able to change all those things. Inflation, exchange rate was stabilized, you all know that, inflation, interest rates, and so forth. We're able to run it with a small government, but a disciplined government, and many things I changed that time. For example, ministers used to have 2 vehicles. I cut that to 1, and we cut the salaries of the minister, myself. For 6 years, I took only 40% of my salary for six years. The other 60% went back to account 1. And my ministers also did. We all sacrificed. So those are the kind of things that we need to do so that all of us feel the pain of being in a country which is facing economic challenges. So we'll continue to do those things to make sure that whatever we do must be, and I think that will be our objective. Should be the last one. The last one for today, Your Excellency. How many more? One more. Okay. Good. Your Excellency, ine dzina langa ndi Aubrey Kalumba, reporter Aubrey Kalumba. Chitsimikizo chanu chingakhale chotani kupita kwa Malawi pa nkhawa ngati zimenezi? That's a very good question. At least for me, I can assure the whole country. I know people don't believe it, but I can tell you my time,
The Chief Justice was from the North. Attorney General was from the North. Director General SCB was from the North. Army Commander was from the North. Commissioner of Prisons was from the North. Commissioner of Police Center. There were some people, Southeast and so forth, but we chose on merit. And if you go and look, you can go to our office, Bangani, Palma grade, government, A to R. The President Amasanka, A to E, 5. The other, Amasanka, Civil Service Commission. Our grade A to E. How many Masanka? We get a check. You find majority were from the North, followed by the center, followed by the South. That's the truth. Go and check. It was a myth. When it just wasn't true. It wasn't true. Of course, I had people from the South also, and people from the East also. But to say that I was taking people on the basis of we are facing a challenge now, but we have a very different situation in this country. With ability to help me to